Hoy en día, África tiene de 54 a 55 países. Depende de si cuentas Somalilandia, yo sí lo hago. Cada país tiene un nombre, pero no siempre fue el mismo. Ya fuera un nombre colonial por el que se les conocía, o incluso un nombre nativo más antiguo. Primero, el que ves en la miniatura. Etiopía antes se llamaba Abisinia. Abisinia es el antiguo nombre del Imperio Etíope, que existió de 1270 a 1974. Curiosamente, a pesar de estar rodeado de fuerzas hostiles durante la mayor parte de su historia, el imperio mantuvo un reino centrado en su antigua herencia cristiana, y era conocido como Abisinia, nombre que se cree que proviene del término árabe al-Abash, relacionado con el pueblo Habesha, de las tierras altas de Etiopía. El término en sí podría tener raíces en las palabras hith, que significan mezclar, posiblemente describiendo la mezcla de personas en la región. Viajeros europeos y comerciantes árabes difundieron este nombre en la época medieval, y se mantuvo hasta el siglo XX, cuando inició el cambio a Etiopía. Curiosamente, el cambio al nombre Etiopía también refleja la antigua identidad nacional. El término proviene de la palabra griega Etiopía, que significa algo así como tierra de caras quemadas, uniendo los dos términos griegos, eto, que significa yo quemo, y ops, que significa cara. Los antiguos griegos usaban este término para la gente de la región. El emperador Haile Selassie estableció Etiopía como nombre oficial a inicios del siglo XX, para resaltar la conexión histórica y bíblica del país, ya que Etiopía figura varias veces en la Biblia. Desde entonces, Abisinia dejó de usarse, y Etiopía pasó a ser el nombre más común del país. Mientras que Abisinia ya era otro nombre nativo, Ghana solía llamarse por un nombre colonial, la Costa de Oro. Antes de independizarse, Ghana era conocida como la Costa de Oro por comerciantes europeos del siglo XV, debido al oro hallado en sus costas para el comercio. Los portugueses abrieron los primeros puestos comerciales, seguidos de holandeses, británicos y otros, quienes buscaban lucrarse con el oro de la región y luego con su gente mediante el comercio de esclavos. Costa de Oro recordaba su valor económico para las potencias coloniales extranjeras. Dinamarca fue una potencia colonial interesante en esa región. Aunque no es famosa por su imperio colonial, llegó a intentarlo. Y este es un ejemplo. Este era el lugar, en la costa africana, donde se comerciaba oro. En 1957, Ghana fue el primer país del África subsahariana en independizarse de Gran Bretaña. Sus líderes eligieron el nombre Ghana, en honor al antiguo imperio de Ghana, que, aunque estaba en lo que hoy es Malí y Mauritania, simbolizaba fortaleza, riqueza y herencia africana. El nombre viene de la palabra Soninka, que significa rey guerrero, reflejando una identidad orgullosa y soberana que buscaban adoptar. Varios países costeros de África Occidental cambiaron sus nombres por otros más modernos, excepto Costa de Marfil o Côte d'Ivoire, que lo conservó. En el mapa de África Occidental, de 1729, se observa la Costa de los Granos, cerca de Sierra Leona y Liberia. Togo, Benín y Nigeria eran parte de la Costa de los Esclavos, llamada así por el producto principal que los europeos comerciaban. Un ejemplo interesante es que el país Zimbabue antes se llamaba Rodesia. El establecimiento de Rodesia como país es absolutamente fascinante. Está relacionado con un hombre en particular y su papel en el colonialismo británico en Sudáfrica, Cecil Rhodes. Fue un magnate minero inglés y primer ministro de la colonia del Cabo de 1890 a 1896. Él y su Compañía Británica de Sudáfrica prácticamente gobernaron Sudáfrica. Ellos fundaron el territorio sudafricano de Rodesia, hoy Zimbabue, y parte de Zambia, y la compañía le dio su nombre en 1895. Recientemente leí un libro llamado Reyes Mercantes, que trata exactamente esta historia. Junto con las historias de la Compañía Británica de las Indias Orientales, la Holandesa de las Indias Orientales, la Holandesa de las Indias Occidentales y un par más, como la Compañía de la Bahía de Hudson en Canadá. Libro fascinante si te interesa esta parte de la historia. Me fascinó aprender cómo las compañías tenían monopolios no solo del comercio,
sino también de gobernar territorios en la era colonial. Pero bueno, este territorio específico que ahora es Zimbabue fue establecido por colonizadores británicos y nombrado en honor a Cecil Rhodes. A medida que los países africanos se liberaban del dominio europeo, aquí pasó lo mismo. En 1965 declaró unilateralmente su independencia, pero aún usaba el nombre de Rhodesia. En 1980 adoptaron el nombre Zimbabue, derivado de una palabra que intentaré pronunciar bien, Zimbatsamabwe, que significa casas de piedra en el idioma Shona, haciendo referencia a las ruinas del Gran Zimbabue. Gran Zimbabue fue una ciudad en las colinas del sureste del país actual. Habitada desde el año 1000 después de Cristo, fue capital del antiguo reino de Zimbabue desde el siglo XIII. Supongo que el cambio fue, por supuesto, alejarse del pasado colonial y abrazar su propia herencia nativa. Y otro ejemplo más de estos antiguos nombres coloniales es el antiguo nombre de Burkina Faso, que solía llamarse Alto Volta. Alto Volta, también llamado Haute Volta en francés, fue una colonia de África Occidental francesa creada en 1919, en lo que hoy es Burkina Faso. La colonia se disolvió en 1932 y sus partes se repartieron entre Costa de Marfil, Sudán francés y Níger, aunque su territorio casi coincide con el actual Burkina Faso. El antiguo nombre colonial, Alto Volta, se eligió porque el río Volta está en la parte alta de su cuenca. Curiosamente, aunque los colores de la bandera coinciden casi exactamente con los de la bandera imperial alemana, no provienen de ahí. Se origina de los nombres de los afluentes del río Volta, Volta Negro, Volta Rojo y Volta Blanco. Se independizaron en 1954 y en 1984 cambiaron su nombre a Burkina Faso, que en Mosi y Ula significa tierra de personas incorruptibles. Podemos volver a ejemplos de nombres nativos antiguos, como Zaida, hoy conocido como Congo. Zaida es la adaptación portuguesa de la palabra Kikongo-Nizadi, que significa río, y se refiere al río Congo. Al llegar, interactuaron con los habitantes locales y eligieron este término para nombrar la región, que luego fue tomado y adoptado por otras potencias europeas que llegaron a la zona. Cuando los belgas se volvieron los principales colonizadores, empezó a usarse el término Congo, derivado de Congo, un antiguo reino bantú en la desembocadura del río, cuando llegaron los portugueses en 1483. Curiosamente, el nombre original del reino del Congo también proviene del Kikongo y significa río, así que tenemos una situación un poco extraña, donde el nombre antiguo significaba lo mismo que el nombre nuevo. Es solo una palabra diferente, o una interpretación diferente de la palabra original. Tras la independencia, conservaron el nombre Congo, cambiándolo a Zaire de 1971 a 1997, y luego regresando a Congo. Otro antecesor de un país moderno es Dahomey, hoy conocido como Benín, con una situación similar a la de Ghana. El Benín moderno recibe su nombre del antiguo reino de Benín, que en realidad estaba en Nigeria, no donde está el Benín actual. Era un reino del pueblo Edo, y su antigua capital, Edo, ahora se llama Ciudad de Benín, estando fuera de Benín, dentro de Nigeria. Y esta zona marítima, en general, todavía se llama el Golfo de Benín. El nombre surge de la interpretación de los exploradores portugueses de la época. La palabra nativa era ubini, que se refería a cómo los edos llamaban a su tierra natal, siendo traducida como algo parecido a tierra de paz. El antiguo reino de Benín fue absorbido por las colonias francesas y británicas. Sin embargo, cuando los Homi, un reino separado e independiente al oeste, se convirtieron en una colonia francesa y luego obtuvieron su independencia, más tarde decidieron tomar el nombre como propio, deshaciéndose de Homi y adoptando Benín en 1975. La razón de esto no está muy clara, pero parece que Homi estaba más conectado a una etnia específica y Benín era más amplio, ya que el país tiene tantos grupos étnicos. Querían un nombre que los incluyera a todos, así que eligieron este, rindiendo homenaje también al antiguo reino. El origen de Homi es bastante extraño. Es muy citado, pero muchos historiadores creen que no es cierto. Tiene que ver con una leyenda sobre la interacción entre un rey local y un jefe, y cómo él quería construir una casa dentro de su territorio. No parece cierto, así que es incierto el origen del término. El pueblo Fon, principal grupo del reino, ayudó a que los europeos identificaran temprano el territorio.
Muchos mapas llaman a la región Reino Fon, dejando misterios sobre el uso del término Homi, un nombre que se mantuvo esencialmente igual y solo cambió el idioma en el que se escribe. Es el caso de Eswatini, que antes conocíamos como Suazilandia. Ambos nombres se refieren a la tierra de los suazis. En 2008, el rey anunció que el reino recuperaría su endónimo y dejaría el nombre inglés colonial para celebrar los 50 años desde que recuperaron la independencia. Su vecino sin salida al mar, Lesoto, tiene una situación similar, ya que antes se llamaba Bazutulandia. Lesoto significa tierra de los hablantes de Sesotho, siendo el Sesotho su idioma nativo. Bazutulandia fue el nombre colonial británico hasta 1966, cuando logró su independencia. Significaba tierra del pueblo Bazutu, también conocido como el pueblo Soto. Cerca de ahí hay otro ejemplo de nombre colonial abandonado: Namibia, antes África del Suroeste. No necesita mucha explicación. Es la ubicación geográfica en África. Primero fue colonia alemana y luego británica. Al independizarse en 1990, Namibia tomó su nombre del desierto de Namib, el más antiguo del mundo. Descubrí esto al hacer este video. Y la palabra Namib en sí proviene del idioma nativo Nama y significa lugar vasto. Y finalmente, Tanzania, que solía tener dos nombres diferentes porque estaba separada en dos entidades distintas, Tanganica y Zanzíbar. El nombre combina los dos anteriores y se adoptó en 1964, cuando ambos se independizaron de los británicos a la vez. Sin embargo, los nombres de ambos territorios separados tienen significados distintos. Zanzíbar proviene del persa Zangbar, una combinación de Zang, que significa negro, y Bar, que significa costa, haciendo referencia al hecho de que son islas, supongo. Tanganica proviene del lago Tanganika, el más grande de la región, y su nombre surge de dos palabras suahilis: Tanga, vela, y Nika, zona salvaje o llanura deshabitada. ¿Conoces algún nombre antiguo interesante que no haya mencionado, en África o en otro lugar? Dímelo en los comentarios. El próximo video de esta serie será sobre América, tal vez solo Sudamérica. Así que si tienes alguna sugerencia para eso, házmelo saber también. Gracias por ver el video. Nos vemos la próxima para más cultura general.